Welcome to the vault. Fascinating. Fascinating. Sensational. Fascinating. These are 21 euro for a variant. Nice. What's up, Mr. Silly? New Merlin bundle for the low price of 55 euro. Wow. And then with the amount that you're getting, you can buy one random Series 5 card. Not even. You're missing 100 gold. Wait, this can't be real. Yeah, the fixed variant looks nice. But here's the thing. Ever since they added this, whenever I go, oh, that looks nice, then I see that and I'm like, that looks nicer. You know what I mean? Let me just focus all my resources on getting cards instead. I have the card. WEU, huge WEU. So look at this, is Captain Marvel Dino variant for 22 euro. Rounding up. Bro, if you buy this one, you can't even buy a random Series 5 pack because the 2.5k gold, right? If you use them for you need 100 more gold for a random Series 5 card. Unless you go for like not the newest ones, you go for the previous pack. That's 4k, right? You can buy that one. Still random though. Snoop after Queen. That's the music I like. That's what I like to hear. Pure randomness. Hey, hot location I think today. I don't know what the hot location is. I'm going to assume it's the one that puts a 10 power card on your board. Is it? Because it works with Fisk. Oh, khac. Okay. What's up, senor? I saw your message. We're good this week for the Alliance stuff. Good job, buddy. Did you guys see? Did you guys see the Marvel Snap ads that are popping up on Reddit? It's the most hilariously bad thing ever. You didn't see it? Let me show you. It's so funny. That's what my title is. Good day, Mr. Ratman. I had it. The Marvel Snap ads on Reddit.
Turn 6, Galactus. Good night. They're not even holding Galactus. Their deck doesn't even run Galactus. They can't even play Galactus because they have cards everywhere. It is so hilariously bad. Bro, I am actually, these ads convinced me. These are real ads, yes. These ads convinced me that Marvel Snap is nearing end of service. This is quite literally the cheapest AI ads a man can buy. They're nonsense ads. They don't make any sense. If you're not familiar with the game, you don't even know like what turn 6 Galactus Goodnight means. Right? If you are familiar with the Marvel Universe, you can definitely spot that there's no Galactus anywhere in this picture. This is quite literally AI slop. And there's more. Wait, this isn't just, there's more. Never a better time to jump back in. This one's kind of okay. This one's okay. This one, it's aimed at it's clearly Marvel Snap. They're showing off Deadpool's Diner. By the way, you know why they're showing off Deadpool's Diner, right? If you go and look at the Steam charts, Deadpool's Diner was the bigger uptick in player base, in returning players, the first one they ever got in their lifetime. After PC release, but that's a completely different reason. And then this one's kind of good. This one makes this was nonsense. GG, well played. Emote your respect. What? What the fuck are you guys talking about? It's a picture of a burger. How is someone that doesn't play Marvel Snap going to see a picture of a burger with the sentence "GG, well played, emote your respect" and look it up? I don't know. Maybe I just don't understand it. Maybe this ad is aimed purely at an American audience, hence the burger. But I don't know. Maybe I'm not the target audience. It kept winning awards after you left. 22 of them now. Why don't they just show like a picture, like the first one, right? A picture from gameplay with some of the better cool characters and maybe graphics. Who the fuck made this? It is AI slope. This is like a $5 ad campaign. They paid the AI, and then I don't know. This is like a happy meal of ad campaigns. 90% of these make no sense. It makes sense once you realize that it is AI slope. It is 100% AI slope. There's no way. There's no way there was a process where they hired a company. Maybe the company did the AI slope, but anyway, there's no way where they hired a company, right? I'm not into advertising, but I assume this is how it goes. You hired an advertising company, they built the advertising campaign, and then they show it to you, and then you approve it. Like there's no way someone approved this, is what I'm saying. If anyone would just show the popular variants with amazing splits. I mean, you gotta show the people what the game is about, right? It's a card game. Show gameplay. Like this, the first screenshot actually makes sense. These are even worse. Kind of get worse. Like this one. This is the game. You see it. Oh, wait, there's a Marvel card game. I could get into it. I could get into it. Like this was great. Never a better time to jump back in. It's showing the game. It's aimed at
people who, because it's just a screenshot, right? It's not animated. That played the game. This one's great. Everything else is just nonsense. It's just AI slop. This one at least shows you that it's a card game. I mean, does it though? It just shows pictures of superheroes. And I would use like superheroes that people know, right? Nightcrawler, very famous. Spider-Man, very famous. Juggernaut, very famous. Ghost Spider, very famous. But, Batroc, Araña, Red Wing, Vision, very famous. Heimdall is okay. There's a bunch of them here and there. Imagine looking at the game, just looking at this makes no sense. Well, not this one though. This one's fine. I like this one. Like this picture. This doesn't make any sense. It literally just screams AI slow. That text right there. But then everything else, like even the, well, to be fair, if what you're looking for is attention with these ads and, any type of publicity is good publicity, well, they're getting it because they're so hilariously bad that people are talking about them. Batroc the Leaper is my favorite Marvel character. Yes, but I'm talking about popularity, dude. I can have the most obscure favorite character. Doesn't mean everyone else knows them. Like, we need to distance ourselves from what we know and what other people know, we need to be a little bit unbiased. And the fact of the matter is, most people just know MCU characters and Spider-Man and stuff like that, right? The super famous one. The super famous ones. Think you're better than Nick Fury at building a team? Prove it. This one's good. I like this one. This one's actually good. It shows a good animation. Ultron's on the board. Is it true that Snap only has 3 more months of cards left made? Yes, it's a ticking time bomb. At 3 months, end of service will creep up on us. Yeah, this one's good. This is a good app. It shows the game. It shows you. I'm joking, by the way. Do not clip that out of context. I'm joking. I think what you're referring to is Glenn said on Twitter that when he left them with 3 months of cards designed, and then they have to pick up from there. If MCC and MSF are still around, the Snap is okay. Well, they're definitely staying alive until they release Draft, and a few months after that, because they're betting everything on Draft right now. Basically, they're betting everything on Draft. They're hoping Draft will give Marvel Snap a breath of a new life with people returning and so on and so forth. Kind of like Hearthstone Battlegrounds. What Battlegrounds did to Hearthstone. The thing is, what I'm afraid of is that the balancing is, number one, the balancing is going to be horrible, because now they're going to have to balance for both, unless they have different abilities in Draft, and then unless they differentiate characters. This is its Draft ability. This is its normal ability. Some characters are going to be insanely broken in Draft, whereas others are where they might not even be very playable in normal gameplay. Right? A perfect example is Doctor Doom. Right? A card like Doctor Doom that spreads 15 power across 3 locations is literally just broken in Draft, because you're not going to have all the combos and all that. You're just going to be spitting out points for the most part.
You can't really draft for combos and stuff like that. Well, you can if you get lucky, but you're not. Your average draft is just going to be value cards, right? I think it's totally fine. It makes a card that normally is bad, good, like Ultron. Yes, but the problem is that some cards are going to be bad, like Ultron, for example. It is going to be bad for normal gameplay and broken in draft. You understand what I mean? Like, if you have a situation where a card is okay or bad in normal gameplay and broken in draft, and then you have to nerf it, then it becomes unplayable in normal gameplay. Right? It just dies completely because of draft. So that's my issue right there. Right? How are they? Will they be able to keep that balancing going? Because draft meta is going to be different than, because it's a different game mode, right? It's a different game mode, and then points matter, value cards matter. So the cards that offer the most value by themselves, like Ultron, right? That's a great card. That's a great shout out since it's on screen too. They're going to be extremely powerful in draft game mode, where you're just getting completely random cards. You can't build a move deck in draft, right? You can't build like a discard deck in draft. You're not going to have synergies. You're just going to have good cards. Card generator is trying to, yes, like card we haven't seen since forever, like Agent Coulson. It's going to be good in draft. Arishem, I think Arishem might be banned because Arishem is just a draft by itself. If I were building draft, I would ban Arishem. 100%. If I were building a draft mode, Arishem would be banned 100%. 100%. It's like that. When I would be designing my draft mode, the first thing I would do would be, okay, Arishem is going to be banned in this mode. Let's start building it. That's how I would start building a draft mode for Marvel Snap. Because Arishem is, you just get Arishem and you don't care about everything else, right? And imagine you get Arishem first pick. You get Arishem first pick and then you go full tech, any tech you can pick up. And then you basically got you've got a ranked deck. You're done. Kang and Thanos 2? Yeah, probably. Thanos 2, probably. These ads are 100% AI. They are. I thought this was hilarious. That's why I put it in my title. Wait, what did it say? Why are you guys laughing? I didn't notice what this says. SD clearly isn't a top-notch team. Will Snap Draft be like in Hearthstone? You're given a choice of 3 cards and you build a deck. It's either there's multiple ways to go around it. Okay, so one way to go about it that's very interesting is you draft against another person, and this is very popular because it's very time consuming, right? Only MTG Arena does that. And also they offer draft versus AI too. That is usually very easy to manipulate. It was back when I was playing. So one way is you draft against other people. If you've seen any of the websites that have offered draft, the real question is how much Snapdraft will cost? A lot. That I think that's my prediction is, and I've said this a million times, so I'll say it again for you, JD, Mr. McDonald's. My prediction is they're going to build a banger mode because they always do. They always that's the aspect where they excel, where they are above and beyond the competition. Their problems where they fall short is everything else, right?
Designing game modes, 10 out of 10. Designing cards, 10 out of 10. Even though I don't like them sometimes, but they're doing really well with the design space that they have. You have to admit that, right? So those are the aspects where they excel, and that's why we're playing the game basically, because it's really, really good. And I think they're going to design a banging, incredible draft mode and then over monetize it to hell and back and just kill it. 20 euro for one run, something like that. That's my prediction. What's 20 euro worth of gold? $1,400 gold, $1,500 gold. That's my 1450. 1,500 gold or 1K gold is my prediction. That's my prediction. Between 1K and 1.5K. I'll be surprised if it's lower than 1K. I don't want to do that. That sounds horrible. But it's not going to be 1K gold. It's going to be one free per day. It's going to be a ticket. And then the ticket is going to cost, it's going to cost the new other currency peanuts. And then the peanuts are going to cost the new other currency, I don't know, burros. And then the burros are going to cost credits. And the credits are going to cost gold. And the gold is going to cost money, something like that. So you don't know how much you're paying. But then the price point is going to be around there. So you're going to get like one free. I expected. I'm doom posting right now, but that's what I expect. That's what I expect it's going to do because they have an uncanny ability. Like this needs to be studied by doctors all across the world and scientists all across the world. They need to be put in a in a room and where they keep giving them loaded guns to see how many times they can shoot themselves in the foot because they have an uncanny ability of shooting themselves in the foot. Like they just do that all the time. I'm surprised they still have feet to shoot. Like they just do something excellent and then destroy it with something else. I'm spending, guys. These are all assumptions. Like, don't put it in stone. I have no idea. The only thing I know is that it's coming out. But knowing them, I'm making this assumption by interacting with the game for the past 4 years. Like, I feel like that's where it's gonna go. I thought it was real. I literally said I don't know, and I'm assuming before I started talking. Oh, money on SoundCloud. Next thing you know, I'm getting clipped and put on Reddit or Twitter or whatever, and people are shitting on me. I said, well, no one cares about me, so that's unlikely. What are we doing? What are we doing here? I kind of want to do sortie day today. I'm not gonna lie. I started with Marble Snap because I forgot that it's hot location day, and then there's a sortie tournament, and I feel like we did great yesterday on our run. I do care. That's why I was playing. What do you mean, bro? You've been like, wait, did you change your name? No, you're up there. Who are these people, dude? They're cutting the. Hey, some of these people need to go. Oh, yeah, Raptor, no, because he does great. I don't know what happened to Raptor. He's probably busy. Wait, Ant hasn't played a single game?
What the fuck is happening? But yeah, like we need to pay attention, and people who are consistently not playing games, they need to go. Unfortunately, we can afford to leave a couple of like Corsan. I'm not kicking. He's my first, right? Raptor. I'm not kicking. Famous isn't going anywhere. Bellier isn't going anywhere. Ant isn't going anywhere. I think Ant is bored of Marvel Snap. That's what I noticed. That's not Ant. There's no one else. This is him. What's his collection level? 30.9, 30,000 collection level. I think this is him. I think he only plays when he streams. You'll join the alliance? Hey, is Jedi here? Who's here? But we have to kick someone, and honestly, I haven't been following, so I don't want to kick someone that's actually usually active and they play only on the weekend. Like Raptor, I know he's like usually up here, like top three, and then I think he only plays on the weekend. So that guy isn't leaving anywhere anytime soon. Corsan, I don't know. I think he stopped playing, but I'm not kicking him because of sentimental reasons. I don't know who this is. XRTR, because I don't recognize their name. Maybe they have a different name in chat. I don't know who Cardon is. And I haven't been keeping up, so I don't know if they play on the weekends or whatever. Corsan, no, you don't kick Corsan. Just let him be there. He gets the free ride. Corsan gets a free ride. He's my guy. If he wants to stay idle in the game, we'll just wait for him to play again. Corsan's my guy. Some people get a pass. So the people who have done so much for the channel and they've been supporting for so long. Is that fudge elephant fudge? I don't know. I don't know. I don't know, dude. They'll get a pass. I should join two and do nothing. Well, now we're trying to kick the people who are. Yeah, I mean, I maybe Jedi. Maybe Jedi has been keeping up. That's why I don't want to keep. I don't want to kick anyone out. I noticed that Raptor is always doing a lot of points. So I don't know if he quit the game, but I think he plays on the weekend. I think he works a lot. So I don't want to kick people that I don't know because I think that's unfair, right? And just leave them out on the street. John and Bolton. Nino and XRTR are the other two. Well, if you're gonna join, right? If you're playing a lot, like all the new people we added are just killing it, right? They're literally killing it. They're playing a lot. So if you're like up here and you're playing a lot, um, yeah, I don't know who this person is, to be honest.
It's a girl. Oh, it's Bellier's son. Oh, that's so cute. Um, I don't know. Maybe tell him we need more active players. Because I don't want to. I don't want it to be the kind of alliance where like just a couple of people are. Because they're gonna get burned out, right? These people at the top are gonna get burned out if no one else is playing. And it's never good to see so many people with 0 points when you're putting all this effort in. Our pace is fine together. There's no way we don't get it this week. Yeah, but that's not the issue, right? That's not the issue. You don't want to have an alliance where half the people aren't playing and they're doing zero, and then these people are just gonna burn out. Unlike second dinner, I can consider burnout. Give me a second. Need to even the weight out? Yeah, exactly. 200 cubes and zero bounty. Guilty. No room for you. I'm not the one. You don't ask me. Ask Jedi. I said. I don't. If Jedi thinks one of the people with zero cubes, has been monitoring them, and they're safe to kick, like they don't play on the weekends, then he'll take care of it. I'm not gonna kick someone when I don't know their history, right? I'm not gonna kick someone and then suddenly they message me, but I only play on weekends, blah blah blah, and I always put in my points or whatever, right? I feel like that's unfair. I think we all agree. 0 points means kick. I I think I just explained it. Obviously, if there's someone that isn't pulling their weight and it's safe to kick, then you can just join instantly, Mr. J Kid. As I said, Jedi knows better. In a week before, should I disband the alliance? Yeah, I mean, we're not an alliance. It's like Uma Musume, right? Because of the way Uma Musume work, which is stupid, by the way. So for anyone that isn't playing Uma Musume, the way that it work for the alliance, right? Oh, also, if I kick Raptor, then Raptor is going to kick me from the Uma alliance because I'm not active in that. I'm not actively playing Uma right now. Um, so the way it works is you get there's like the top alliances, and then they compete against each other. You don't have a fixed target you need to reach to get max rewards. You're competing against other alliances. So the top alliances have to play a ridiculous amount of time every day. Like they have to like farm like 4 hours per day every single member so they can stay at the top and get max rewards. So yeah, who's Mugi wanna enjoy it? You still don't know? Oh, you're getting trolled.
Onik GB. He even has an emote in my channel. I haven't seen that guy in a long time, though. Are you going to goop a little? I want to play Sorty, to be honest. Are we just making stuff up? What do you mean? I don't want to play hot location. It's not that bad. Hot location isn't that bad. It's just that, well, if I see like an exciting deck, maybe I can try it. Yo, Chuan with the 70, you lost the funny number. So this is like the most popular deck right now, which makes sense. It's actually doing pretty well. Wait, current location, 1900 games? Well, that's because it's premium. Playing Month Spider? Oh, it's an easy way to transfer the power too, huh? Do you still play the same deck though? The hell is this? A lot of Surfer and Gambits on the ladder? The problem is that they run both Gambits. So if you don't play enough cards, you lose to old Gambit. If you play a lot of low cost cards, you lose to new Gambit. And I feel like we're in the same old situation of damned if you do, damned if you don't. Back when Arisham Shang-Chi was popular, right? If you drop Prio, you get Arisham. If you push for Prio, you get Shang-Chi. Remember those days? Those was fun. Those were fun. Those were really fun days. And it feels like we're back there right now. This one's kind of interesting. He ran Sasquatch and Scar. It's a bit different than what we were doing. What we're doing here, Stardust and Cosmic Ghost Rider. So this is like a techless version of the deck with only Cosmo. But then you only have Techno-Organic Virus for the Red Skull and the Starbrand and the Lizard. Is that even good? I don't like this deck, to be honest. Maybe limiting Horseman Gambit to one lane only.
Howron isn't even in this deck. That's interesting. Is there any interesting deck that we can play? Anything fun and exciting? This one has Black Swan and Shadow King. I've lost to this deck quite a bit. Ah, this one's annoying. Try the annoying deck. It's in Alliance chat. I've been waiting any ace 8 cubes with it. This one? Put it here so I can see it. So you replaced. There's a really cool trick with Fastos and the Daredevil. I mean, the only it's +2 power. Yeah, the only card that moves over the breakpoint is Thor, no? What's the cool trick? Oh, you make 0-cost demons? Oh, it's for the -1 cost. Interesting. I don't have even a variant for this guy. Nice. Mastery. Yeah, the problem with Fastos is that if you don't play him on turn 3, he becomes dead weight, right? But I think you can afford to run it in this deck. Let's try it out. Deck 2. There you go. That's your combo, right? Wait, is Greg a real boy? Greg doesn't look like a real boy. Okay. I guess that was the best hit. Put it here. So we need to snap here. Hopefully.
Could have killed that. You just caused 0 forever. Put these here. So they don't get killed. Great, you asked. Wait, did I get alliance thingies? I did get alliance things. Okay. Turn 6. Galactus. Good night. Well, we're not doing very well. Maybe I should play Mobius in case the. That's kind of an issue. I am top left hand. It's great. It's awesome. It's the best. Maybe I shouldn't have used King E3 there. But oh yeah, but I did that. So what does this do? I feel like we've lost. They're gonna play the card there. This is my only play. I'll stay for it too. I think it's funny and fun. I could have won the ride. I think we won. We win mid, no?
I think we win this one. They don't even win if they win their duel. They don't win the game. That was pretty decent. So here's a brief history. You haven't been playing since January. We got a couple of months of super broken cards, Mr. Coin and Cleavage. Thanks for the 69 bits, by the way. We got a couple of months of super broken cards. And balance in the force has been restored because all three of those cards got nerfed in a very recent OTA. The issue right now is that there was one card lurking in the shadows that is very frustrating to play against, and it's called Gambit Horseman of Apocalypse. I don't know if you know about that one. And it's kind of shrinking the meta a lot because it forces you to play specific cards in a specific way. And it's a little bit problematic. Hopefully, it gets addressed very soon. And the game is in a pretty decent spot as far as gameplay is concerned. Game's in a pretty decent spot. We don't have anything that's absurd, right? We don't have anything that's S tier. We have an A plus tier deck, and then everything's like A tier and below. But nothing that's S tier right now, like we had for months. Fuck yeah, what a song. What's a fair nerf for Gambit though? 10. In my opinion, 10. If you can get a free 6 cost, that costs 4, right? Then that needs to be up to 10. 10 cost of okay, we got that. We play that. Do we martyr left ever? Here we go. This is what I was talking. This is the deck. Every time they fist bump, know that it's some scum playing the broken ship. When they fist bump you turn 1, it's some fucking moron abusing the most broken deck in the game. I don't mind you doing it, but don't fucking fist bump me. I kind of don't want to play this. What? He played Victoria?
He got a vision? Oh, yeah. Escaped. Wait, is that the Toro from Stream? Wait, was that you? Fucking Gambit abuser. Great game, great game. Great representation of the shape of the game, yeah. It wasn't emoting. It was emoting because it's Toro. But I hate emoters. Don't emote me. I don't notice the names ever. I don't even look at the name there. Unless I see fuck at the beginning. Then I know I'm in for a horrible time. Do we want double it? No, right? Well, that's pretty good. I think I won this. It be what it be. Like, drawing 2 is really good, right? Good to see Marty being played. Yeah, but she got super buffed. I think we play the Thor on the right. And then we play the Belarate Bill on the left. We don't really care about Mobius, right? Wait, I drew it? Do I play Jane? Or just do this? Opponent snapped. I don't know why they're doing that. I'm staying for the extra cube. I want to Mobius them in case I catch them. We need monkey. Yeah, but monkey doesn't pull it. Jane doesn't pull anything. And then if I can play like Silver Surfer and monkey.アトリー大佐、近衛部隊所属ローウェル出頭いたしました。おお、君が秋成エリス系ローウェル大尉か。名門ローウェル家出身の。なるほど、噂通りの特徴的な要望をしているな。ローウェル家といえば、つい最近大尉のまたいとこにあたる人物を正式に養子に迎えたと聞いたが、大尉はそのお披露目のパーティーには出席しなかったそうじゃないか。はい、あいにくと軍務がありましたので。君を呼んだのは先日閣議で決定された外務大臣のシャティーラ公式訪問についてだ。知っているな。は、承知しております。シャティーラとの共同開発油田の採掘における懸案事項の話し合いと聞いております。その通りだ。大尉はフィエロン外相に同行して身辺警護に当たるよう近衛部隊の隊長から命令されているはずだが。は、警戒すべきは隣国ブルハーンのアラブ至上主義の過激派グループおよびシャティーラ国内の反体制組織であると。シャティーラの現国王ハマド3世は欧米諸国と友好的な関係を築いていらっしゃる。それに反感を持つ国外の過激派と国内の反体制組織が結託して
浜戸国王政権を倒そうという動きもあるようだ。そのように聞き及んでおります。この度の任務は我が陸軍部隊と合同で行うことになっている。ついては大尉にその特別編成隊を率いてもらいたい。了解しました。出立は1週間後。伝達事項は以上だ。下がってよろしい。はっ、失礼いたします。キャラ CD コレクション、遠野晴日原作。茶楼の花嫁。私の名は秋成エリス系ローメ。ここ東欧に位置するザビア共和国の国防省に籍を置き、国内外の VIP の護衛を務める近衛部隊に所属している。近衛部隊は上級士官学校を出た両家の子息のみで編成されており、陸海空軍の生粋の軍人たちからは中央省庁御用達のお飾り部隊などと部別されているが、私の場合はそれに加え、ザビア政府や軍に強い影響力を持つ名門ローウェル家の人間であることと、配属と同時に大尉になったことで同じ近衛部隊内からも不満の声が上がっている。しかも見ろよ、ローベル大尉だぜ。あの華奢な美人が軍人だなんて、いくらお飾りの近衛部隊でも行き過ぎだ。声がでかいぞ。あの人はローウェル家の。構わないさ。どうせローウェル家でも厄介者扱いされてるんだろ。あの名家が異国の血の混じった子を跡取りになどするものか。だから先日わざわざ養子を取ったわけだ。頼みの綱のローウェル家からも見放されたとなると、軍内部での立場も危うくなってくるんじゃないか。それにしても綺麗だよな。肌は真っ白だし、顔は整いすぎて人形みたいだし。興味本位の陰口も容姿についてとやかく言われるのもいつものことだ。今さら躍起になりはしない。私の居場所はここ軍だけなのだから。堂々と背筋を伸ばしていればいい。自分を強く保っていれば周りは気にならない。だがあのことだけは、いや大丈夫だ。おじい様やおばあ様にも気づかれていないのだし、誰にも知られるはずがない。このまま今まで通り生きていけば何の問題もない。あのことは気にしてはいけない。気にする必要もない。こちらはザビア共和国のフィーロン外相です。ようこそお越しくださいました。外交関係を一任されておりますイズディハール・ビンハマド・アルハスイーブです。イズディハール皇太子殿下ですな。お目にかかれて光栄です。この男がフィエロン外相、あまり感じの良くない男だ。何か妙な胸騒ぎがするのは気のせいだろうか。長旅お疲れ様でした。どうぞこちらへ。車までご案内します。いずれにせよザビアとの駆け引きの幕はたった今切って落とされた。油田の採掘に関するザビア側の提案はあまりにも自国本位で、シャティーラとしては到底承服しかねるが、だからといって開発を中断させるわけにはいかない。何としても双方が納得できるよう話をつけなければ。切り札も用意してあるし、ここからが外交手腕の見せ所だ。今宵は王宮で歓迎のパーティーを催す予定になっております。警備は万全ですし、よろしければご随行の皆様にもご参加いただければ幸いです。警備ならこちらの兵たちにもお申し付けください。それには及びません。護衛の方々も長旅でお疲れでしょうから、どうぞくつろいでいただけるようお伝えください。それではお言葉に甘えさせていただきましょうか。そういえば今回奥方はお連れにならなかったのですね。いや、何、家内は体の弱い女性でしてな。何を動揺しているんだこの男。まるでこの国で何か起こるのを警戒しているような。
本気で友好的な解決をする気があるのか。まったく、それはお気の毒なことです。それより殿下こそ、そろそろお妃様をお迎えになるご予定がおありなのではございませんか。あいにく今のところはまだ考えていません。それはまた、さぞかし殿下は国中の女性を落ち着かない気持ちにさせておられるのでしょうな。ああ、雨になりそうですね。降られる前にご宿泊先のホテルに入られた方がいいでしょう。車はすぐそこです。ありがとうございます。しかしその民族衣装はいつ見ても美しいものですな。夕刻までどうぞゆっくりおくつろぎください。それではまた後ほど。わざわざご丁寧に恐縮です、殿下。あの男、車の中で話を聞いても知識がまるで貧困だった。あれでよくも外相などが務まるものだ。ザビア政府の程度が低いということか。そういえば以前ハミードがザビアを動かしているのは旧態依然とした門閥の世襲議員たちで、とても民主制政治国家とは認められないなどと悪態をついていたが、あながち外れてもいないようだな。さて、我々もあの制服、指揮官か。髪を肩まで伸ばすのはザビアの近衛士官の伝統と聞く。それにしても美しい。品のある佇まいは近衛としては申し分ないが。殿下、どうなさいましたか。あれは。ああ、近衛部隊所属のローウェル大尉です。今回の護衛隊の隊長を務められています。ローウェル大尉か。何か問題がございますか、殿下。いや、そういうことではない。綺麗な男だな。細くて折れそうなほどに華奢で、制服を着ていなければ軍人とは思えない。仰せの通りでございます。ですがあの大尉はああ見えて剣と銃の腕前もなかなかのものらしく、見くびってかかると痛い目に遭わされると一部でささやかれているようです。ほう、それは頼もしいな。資料によると名は明成となっております。明成、ザビア人には珍しい名だな。確かローウェル家といえばザビアでも相当古い名家ではなかったか。はい。ただ生い立ちは少々複雑なようです。ローウェル家の一人娘だった母親と日本人男性との間に生まれていて、10年以上前に両親が相次いで亡くなったため、日本からザビアの祖父母のもとに引き取られています。ローウェル家は一度絶縁した娘を死をもって許し、孫にあたる彼を引き取ったとか。ですが実際はほとんど家に寄りつかせず、寄宿舎に押し込んでいたようですよ。そうか。すがすがしく毅然としているが辛い目に遭ってきたのだな。ローウェル対明成か。一目見ただけなのになぜか引きつけられる。お疲れ様です、ローウェル隊長。バイス注意。他の者は配置についたか。は、滞りありません。そうか。このところブルハーンの過激派グループが妙な動きをしているとの情報もある。細心の注意を払うように。はっ。それにしても今回の警護部隊は副官のバイス注意をはじめ下士官クラスは全て馴染みのない陸軍所属の者ばかりだ。正規軍の兵士の指揮をこの絵部隊の私にさせるとは、これもある種の嫌がらせか。まあ今に始まったことではないが。隊長、なんだ。今夜のパーティーには我々も出席するのでしょうか。そのように指示されている。皆にも式典用の清掃をして臨むように伝えておけ。はっ。
イズディハール殿下、噂にたがわず気さくで思いやり深い人物のようだ。愛国心の強さも人一倍で、シャティーラのためであれば身を粉にして尽くすと聞く。それにあの強烈な存在感、写真で見るよりずっと魅力的な容貌だった。加えて堂々とした立ち居振る舞いと高貴なオーラ、こういった職務についていなければまるで縁がなかった人だ。傍からとはいえ拝見することができて本当に良かった。それにしても我々にまでお気遣いいただく必要はないのに。正直華やかな社交の場は苦手だけれど、警護で気を張ってきた皆には良い息抜きになるだろう。それにイズディハール殿下のあの毅然とした美しい姿をもう一度拝見できるかもしれない。遠くからでも眺められれば十分なのだが。イズディハール皇太子殿下か。フィエロン外相は国王のハマド3世自らがお相手してくださっている。兵たちにもそれとなく周囲に気を配るよう伝達した。不審者が紛れ込んでいるということもなさそうだな。当然か。王宮警備隊が厳重な警戒に当たっているのだし。これは殿下。イズディハール殿下、あのすらりとした背格好と横顔は確かにそうだ。できれば前からお姿を拝見したい。おお、申し訳ありません。いやいや、構わないよ。君はザビアの軍人さんだね。はい。シャティーラはどうかね。滞在中に時間があればぜひ遺跡などを見学するといい。はい、できればそうしたいと思います。殿下、いなくなってしまった。このにぎわいでは仕方ないか。テラスから中庭に出られるのだな。一応確認しておくか。夕方降った雨で芝生が濡れているせいか、中庭を散策している人はいないようだ。もう一度会場内を見て回るとしよう。イズディハール殿下、先ほど見かけた時とはお衣装が違う。ではあの方は別人だったのか。いけない。私としたことがついぼーっとして。俺の顔がそんなに珍しいか、大尉。とんでもございません。大変ご無礼つかまつりました。どうかお許しくださいませ。大尉、俺は不愉快だと咎めているわけではない。大尉の気を引けたのなら光栄だという意味で言ったのだ。え？庭に降りないか、大尉。はい、私でよろしければお供させていただきます。そうかしこまるな。俺は君が敵でない限り君を取って悔いはしない。はい。緊張する。なぜ殿下は私などに声をかけられたのだろう。実は俺もああいう気ぜわしい場はあまり好きではない。どうやら君もそのようだったので誘った。はい。殿下を一目見ようと探していたが、殿下はいつから私をご覧になっていたのだろう。ザビアには君のような美しい軍人がいるのだな。新鮮な驚きだ。細い指だ。その手で剣や銃をどう扱うのかぜひ見せてもらいたい。大したことはありません。特に剣に関しては主演の余興にもならないくらいのお粗末さです。ならば帰ってちょうどいい。これから一つ
あの東屋で俺と余興に手合わせしてくれないか？無理です。私は今剣を持っておりません。訓練用の剣で良いならここにちょうど2本用意してあるが。嫌か大尉？まさか最初からそのつもりで私に声を？ならばせっかくの機会だ。殿下にどこまで食らいつけるかわからないが、ここは一つ胸をお借りするつもりでお手合わせ願おう。かしこまりました。その構え、やはり噂通り相当な腕前のようだな大尉。お試しくださいませ殿下。強い。動きが速くて衝撃が重い。その上狙いが正確だ。受け流すのが精一杯でなかなか攻め込めない。こちらが勝っているのは身の軽さだけか。あっ、しまった。バランスが剣を避けきれない。俺の負けだ。大尉、大丈夫か？申し訳ありません。大丈夫です。悪かった。君があまりにも見事な防御をするものだからついムキになってやりすぎた。そこのベンチに座って休もう。さあ。すみません。評判にたがわぬ使い手だな。品種を買うのを承知で強引に誘って正解だった。殿下こそ素晴らしい剣さばきで、私は最後まで徹底して押されておりました。この勝負、実際には私の負けでございます。殿下が私をお気遣いくださって剣をお止めにならなければ間違いなくお勝ちになっていたことと存じます。いや、勝敗に申しもはない。なんて明快で公正な方だ。高貴なご身分なのに自負だけでなく謙虚さも併せ持っていらっしゃる。また次に機会があれば今度は遠慮せぬ。心に留めておいてくれ。はい、喜んで。どうやら石油開発プロジェクトは再開のめどがついたようだな。取材の記者か。ああ、もともとザビア側が要求の一部を引っ込めなければ決着がつかない案件だったんだ。ついにザビアはそれを飲んだらしいが、その上でのフィエロン外相のあの笑顔だ。記者会見で見ただろ。イズリハール殿下が何か切り札を出したんだな。ザビア側が譲歩せざるを得ない何かだろう。皇太子殿下の外交手腕は大したもんだよ。今回の会談も殿下の勝ち取りがなければ成功しなかっただろう。これからフィエロン外相と開発途中の油田を見学に行かれるそうだ。会談は滞りなく終了した。予定通り明日の午後にはザビアに帰国し、私もやっと気の重い任務から解かれる。なのにこの寂しさはイズディハール殿下か。バカなことだ。小1時間ほど一緒に過ごしたからといってあの方は高貴なお方。私などが対等に関われる立場ではない。それは分かっているけれど、どんな方なのかもっと知りたい。どうしてこうまで引きつけられるのか。男らしく整った顔も、しなやかな筋肉に覆われた美しい体つきも、勇猛果敢で弱者にも優しい気質も、全てが私にとって憧れの対象だからなのか。まただ。あそこがうずく。殿下と会って心だけでなく体まで変化しようとしているのか。
こんなことは生まれて初めてだ。今までその存在さえ忘れるほど何も起こらなかったのに。あの方に何も期待してはならない。それだけは確かだ。国に帰ればきっと身も心も落ち着いて元の自分に戻れるはずだ。お疲れ様です、隊長。ダン軍曹、バイス中尉とブルック軍曹はどうした？ここで待機するよう命じたはずだが。先ほど司令本部から特命が入り、ここは任せるとおっしゃって2人で出て行かれました。私に無断でか？勝手なことを。どこに行ったのだ？申し訳ありません。自分には分かりかねます。バイス中尉、ブルック軍曹、応答せよ。こちらはローウェル大尉である。どういうことだ？二人はなぜ無線を切っている？分かりかねます。ですが伝言を置いていくと。伝言？どこだ？机の上です。なぜそれを先に言わない？お尋ねにならなかったもので。今宵7時、根樹の遺跡にて匿名の件で極秘にご説明申し上げたし、当司令は国防省正規軍総司令部からの厳命であるとご承知おきくださるように。か。極秘というからには一人で来いということか。だが隊長の私を飛ばして副官に伝達する匿名とは一体どういう内容だ？この絵部隊のローウェル大尉ですが、アトリー大佐をお願いします。どうも気に入らないことばかりだ。私がお飾りの隊長だと思われているのは知っている。だから部下全員が反抗的なのは仕方のないことだと割り切っていた。だがそれだけではなく、私の知らないところで何か不穏な事態が起きている気がしてならない。もしもし、アトリー大佐。少佐ですか？失礼いたしました。はい、会議中。至急確認させていただきたい重要事項がございますので、お呼び出しいただけないでしょうか。では少佐は先ほどこちらに入りました匿名について詳細をご存知ありませんでしょうか？いえ、後でとおっしゃられましても。もしもし、もしもし。仕方ない。伝言通りにするしかなさそうだな。7時まであと3時間ほどか。どちらへ行かれるのですか？私が君に答える必要はない。申し訳ない。こちらこそ。頭を黒いヒジャブで覆っているシャティーラの女性か。しかしなぜ兵士しかいないはずのこのフロアに階を間違えたのか。それより急いで根樹へ行くための車の手配をしなければ。人気もなく真っ暗だ。注意はまだ来てないのか。一体こんな遺跡でどんな話をするというのだろう。だが中尉が直接司令部から密命を受けていたのだとすると、今回の任務での違和感も納得できる。本来の目的はバイス中尉に託され、私はカムフラージュ役の隊長だったというわけだ。大尉の私が中尉の隠れ蓑にされるとは情けない話だな。異議を申し立てたところで、扱いが気に入らなければいつでも除隊しろと言われるだけだろう。私には他に行くところなどない。どれほど屈辱的で理不尽な目に遭わされようと、生きていくためには軍にとどまるしかない。おかしいな。7時を過ぎた。時間厳守は軍の鉄則だ。遅れるなどありえない。何か
非常事態でも起きたのだとしたら、車を降りて様子を見てみるか。何？爆発？火の手が上がっている。あれはブルハーンとの国境付近だ。一体何が？シャティーラとブルハーンは前から仲が悪い。我が国が仲介役を務めてきたが、油田開発が滞ったことで近年ブルハーン寄りになっているのは否めない。もしこれがブルハーンの過激派組織によるものだとしたら、何故ザビアの外相が滞在中にわざわざ事を起こしたのだろう。そうだ、双眼鏡が。バイス注意が来ないのもあの爆発と何か関係があるのだろうか。分かった。これから王宮に帰る。先ほどの爆発の件ですかな？はい。ブルハーンとの国境近くにある陸軍第7駐屯地に爆弾を積んだトラックが突っ込んだそうです。なんとブルハーンの過激派組織の仕業ですか？まだ分かりません。軍務担当の弟が情報収集に当たっておりますが、付近の市街地も同時に攻撃を受けたようで、今は市民の避難を優先させています。ここ 2,3 日の悪い予感はこのことだったのか。もし教授が起こるならてっきり油田採掘関連のことだと思っていたが、どうもしっくりこない。我々は予定通り明日立てますかな？ご心配なく。あいにく私はお見送りできそうにありませんが、皆様のご出立は最優先事項として関係各所に申し付けておきます。そうですか。いや、助かりますよ、殿下。安堵いたしました。当然のことです。この男はどうも虫がつかない。むしろさっさと帰ってもらいたいところだ。しかしそれは彼も秋成も帰国してしまうということ。最後に一目だけでも顔を合わせたいと思っていたが、明日は空港まで行く余裕がなさそうだ。凛と澄んだ声、どこか寂しそうで儚げな美貌。誰かに対してこんなに気持ちをかき乱されるのは初めてだ。分かっている。俺はこの国の王子だからこそ秋成と出会うことができた。だが王子であるからこそもう簡単に接触することはできない。もっと自由に行動できる身だったら迷わず彼のもとへ行き、君に興味があると訴えていただろうが。はい。ああ、ハミードか。構わない。話してくれ。いずれにしろ今は緊急事態だ。個人的な干渉に浸っている場合ではない。イズディハール殿下、お待ちしておりました。状況はザーランド陸軍大将。はい。つい先ほど爆発したトラックを運転していた男の遺体を回収しました。ただいま身元を紹介しておりますが、ブルハーンの過激派組織マスウードのメンバーであることは間違いありません。腕にメンバーの証である入れ墨が認められました。マスウード、聞き慣れない組織だが、ハミード。はい、兄上。いえ、殿下。マスウードはここ 1,2 年の間に存在が噂され出した新興の組織です。目的のためには手段を選ばない危険な思想を持つ要注意組織という認識はありましたが、活動資金も武器を手に入れるルートも確保しておらず、こんな大掛かりなことができるとは予測されていなかったグループです。ということは裏で誰かがマスウードに手を貸しているかもしれないわけだな。そう考えるのが妥当でしょう。私も同意見です。失
失礼いたします。ただいま諜報部から新たな情報が入ってまいりました。すぐ皆にも回せ。はっ。殿下、どうぞ。やはりマスードに武器を提供し煽った輩がいたようですね。マスードは昨晩の一度の攻撃で引くと思うか、ハミード。いいえ、思いません。これだけ大掛かりな武装をしているからには次も計画していると見るのが妥当でしょう。一体どういうことなんだ。駐車場で殴り倒された後、気がついたら武器や無線などの装備を一切奪われ、手を縛られて根樹遺跡の深部に転がされていた。どうにか縄を切って逃げ出し、ホテルまでタクシーで帰ってきたが、私が突然姿を消してザビエの一行はどうしているだろう。とにかく連絡を取らなければ。シャティーラの陸軍兵？後ろも囲まれた。一体何事ですか？ザビア軍近衛部隊対アキナリ・ローウェル殿だな。そうです。昨晩起きた爆破テロについて2、3お聞きしたいことがある。速やかに我々とご同行願いたい。やはり爆破テロだったのですか、あれは。とにかく軍務統括本部までご同行願おう。どう見ても友好的な雰囲気とは言えない。何かとんでもない誤解をされているのだろうか。入れ。薄暗くて陰気な部屋。取り調べ室というわけか。入るぞ。イズディハール殿下。いや違う。ほう、伊達に大尉の位についているわけではなさそうだな。初対面の俺を話もしないうちから皇太子殿下と見分けられるとは大したものだ。声も姿も殿下にそっくりだ。一体この人は。申し遅れたな。俺はハミードだ。皇太子殿下からすれば双子の弟になる。失礼いたしました、ハミード殿下。なるほど。大尉は顔に似合わず強胆で何事にも臆さない性格らしい。これなら確かに大それたことを企てても不思議はないかもしれないな。それはどういう意味でしょうか。まあ、座らないか。お前たちはもう行っていい。そこの二人は残れ。これほどまでにイズディハール殿下とそっくりなのに、醸し出す雰囲気はまるで違う。俺の顔はそんなに兄と似ているか。申し訳ありません。よくあることだ。国内の人間でも俺が皇太子殿下と同じ顔をしていると知っているのは一握りだ。メディアに顔を出すのは陛下と皇太子殿下に限られているからな。おかげで俺も色々と助かっている。義務の一つとはいえ、公に顔と私生活の一部を晒さねばならない殿下には正直同情するね。俺は昔から影に徹するのが性に合っている。一昨日の晩、パーティーでお見かけした気がするのですが。ああ、よくわかったな。義理で会わねばならぬ相手が何人か出席していたので30分ほど会場にいた。やはりそうだったのか。私がイズディハール殿下だと思った人はこのハミード殿下だったんだ。世間話はこの辺で終わりにして昨晩のことを話してもらおうか。その前に、私はどんな疑いをかけられて殿下のお手を煩わせているのかお教え願えませんか。何も知らぬ顔をするのが得意だな、大尉。いいだろう。その方が大尉も諦めがつき、無駄な抵抗をやめて素直に全部吐く気になるかもしれないからな。昨晩起きたテロがブルハーンの過激派侵攻組織マスードの仕業であることは
すでに裏が取れている。どうやら半年ほど前からマスードを影から支援し、武器などを供給している輩がいたらしい。今回の一件でその正体が少し見えてきた。驚いたよ、タイ。ザビアは何食わぬ顔をして我々を裏切っていたようだな。知りません。そんな、初耳です。何かの間違いではありませんか。我が国の仕業と思われる根拠はどこにあるのですか。つい3時間前、爆破テロのあった付近のマスードが構えていたアジトを突き止め、直ちに捜索した。あいにく踏み込んだ際、中はもぬけの殻だったが、慌てて逃げたためか、武器や弾薬が一部残されたままになっていた。それらの製造元から販売経路が特定され、ザビア軍が一枚噛んでいる疑いが濃厚になったわけだ。まさか。どうやら根底にあるのは、石油採掘問題に対する強烈な不満のようだな。形勢が悪くなりつつあるとわかるや、早速報復の準備を始めるとは、利己主義にも程がある。表面上は我が国とブルハンどちらに対しても中立であるかのごとく装いながら、内実はブルハン政府と結託し、新興過激化グループを利用してテロ計画を実現させた。なかなかよくできたシナリオではないか。あと数時間早くアジトを調べられていたら、みすみすフィエロン外相を帰国させはしなかったものを。フィエロン外相たちは予定通り帰国したんだ。どうやら私は一人置いていかれたらしい。一晩中連絡がつかなかった上、こんな緊急事態が起きたので仕方なかったのかもしれないが、それにしても無情だ。しかしマスードが昨晩テロを起こしたのにはザビアも仰天しただろう。一歩間違って嫌疑をかけられれば出国できなくなるやもしれなかったのだからな。だが我々も完全に運に見放されたわけではなかったようだ。何の手違いか、こうして大尉が一人居残ってくれている。感謝すべきだな。大尉に聞けば我々の知りたいことをもっと詳しく教えてもらえるわけだ。私は何も知りません。昨夜根治の遺跡で暴漢に襲われ、手を縛られた状態で遺跡に放置されていたのです。気がついたらもう日が高くなっていた。私にも何が何だか分からず、とりあえずこうしてここに戻ってきた次第です。あそこは夜間に行ったところで何も見るものもない寂しい場所だ。そんなところに何をしに行ったというのだ。呼び出されたのです。誰に？それは。タイ！俺は誰にと聞いているのだ！もしシャティーラの得ている情報が誤りで、ザビアは何の関係もないのだとすれば、軍の機密に触れるかもしれないことを漏らすわけにはいかない。それこそ今度はザビアに裏切り者と糾弾され、居場所をなくしてしまう。言えないのか。やはりな。本当は大尉は我々ばかりか、ザビア側も陥れるため、密かにマスードと結託し、昨晩のテロを起こさせたのではないか。ありえません、そんなことを。憶測で物を言うにも程がある。なぜ私がそんな真似をしなければならないのですか。どうかな。少し調べさせてもらったが、タイは生粋のザビア人ではなく、随分複雑な育ちのようだ。唯一の血縁にあたる祖父母には、世間体を守るためだけに引き取られ、実質放置されていた上、かねてより内々で画策されていた通り、後継ぎの座も遠縁の男に持っていかれた。上級士官学校優秀な成績で出て、いきなり大尉として着任した近衛部隊では、周囲とギクシャクしてうまくいってない。大尉が何もかも嫌になり、ザビアに意趣返しの一つもしてやりたくなったとしても、俺は驚かない。違いますこう考えれば全ての辻褄が合う。夜中に抜け出して、マスードの連中と合流し、テロが実行されるのを見届ける。アジトに入手ルートがたやすく割れるような武器をわざと置き去りにさせたのは、後々ザビアに疑いの目を向けさせるためだ。そして大尉はそしらぬ顔をしてタイに戻り、本日正午、一行と共に帰国するはずだった。
だがここで予想外の出来事が起きた。マスードが大尉を完全には信用せず、保険のつもりで大尉を殴り倒し足止めしたことだ。いざとなれば大尉に責任をなすりつけられる。おかげで大尉は帰国し損ねた。ザビアも行方が知れなくなっている大尉に気づいていながら、何も問題はないふりをして特別チャーター機を離陸させたのだから恐れ入る。テロが大尉の仕業ではないかと感づいたのだろうな。言いがかりです殿下。なら真実を大尉の口から告白してみろ。ですから先ほどから説明している通り、私は根治の遺跡にいて、爆発があったのも遺跡の立つ丘の上から見たのです。ここまで疑われているのなら真実をお話しします。実は本国からの匿名ということで遺跡に呼び出されたのです。そして暴漢に襲われた。それ以上のことは何もありません。大尉も案外往生際の悪い男だな。俺は失望したぞ。違います。なぜ私の言うことをきちんと聞いてくださらないのですか。私は往生な。仮にもかつての友好国の軍人だと恩情をかけ人道的な扱いをしてやったつもりだが、どうやら大尉には手ぬるかったようだな。殿下。おい、大尉を立たせろ。少し懲らしめてやれ。したのやめてください。無駄です、殿下。最初は服の上から優しくやってやれ、少尉。はっ。すべて素直に吐く気になったらすぐに話してやる。今のは本能遊びだ。次は直接肌に受けて威力のほどを試すか。本当に私は何も。どこまで大尉が強情を張り通すのか、この際見届けてやろう。皇太子殿下、一体何事でございますか。ハミードはどこだ。こちらに来ているはずだ。はあ、ただいまご所在を確認いたしましてお呼びいたします。いや、いい。私が行く。どこだ。今すぐ案内しろ。すぐだ。は、ですが。失礼いたします。差し支えなければ私が皇太子殿下をご案内申し上げます。頼む。下級の用向きだ。はっ。一人だけ出国せずに行方知れずになっていたザビア人を軍が連行したという報告を受けたが、それが商いだったとは。地下か。ならば階段で行く。はっ。てっきり帰国したとばかり思っていたのに。ハミードは普段なら心根の優しい男だが、今回の件ではあまりの卑劣さに激しく憤っている。ともすれば無体な尋問を仕掛けるかもしれない。だが商いは違う。彼は決してテロリストと手を組むような真似をする人間ではない。見送りを怠ったことをこれほど後悔することになるとは。こちらです。ハミード、何をしている。兄上。アキナリ、大丈夫か。ハミード、今はこんな野蛮な取り調べは禁止されているはずだ。そうだろ。ええ、そうです。建前としては。何が建前だ。いくらお前でもそんな勝手な言い分は許さないぞ。殿下、一体どうなされました。何かそのローウェル大尉に含みでもあるのですか。別に含みなどない。私は大尉をお前よりいくらかよく知っている。一昨日のパーティーでしばらく一緒だったのだ。大尉は決して祖国を裏切ったり友好国を騙して他人を傷つける行為に加担するような男ではない。今は私の体感でしかないが、間違っていない自信がある。殿下。お気持ちはなんとなく察しますが、殿下はお甘い。とにかく兵士たちを下がらせろ。それは皇太子殿下としての正式なご命令ですか。無論その通りだ。了解しました。外せ。はっ。兄上、
何を血迷われているのです。大丈夫か、アキナリ。はい。この手首の擦り傷はどうしたのだ。縛られていた跡だな。その傷は昨晩、根樹の遺跡で何者かに襲われ、拉致された時についたものだそうですよ。大尉の言葉を鵜呑みにするならばですが。ハミード、いい加減にしろ。立てるか、アキナリ。とりあえず椅子にかけるといい。すみません。ハミード、大尉の発言の裏は取ったのか。いいえ、必要ないでしょう。らしくないぞ。大尉が昨夜根樹にいたことを裏付ける証拠がないか徹底して探すんだ。忙しくて軍は動かせないというのなら、警察に要請して捜索させれば済む。軍も警察も治安維持に関する最終的な権限は全てお前が預かっているはずだ。しかしですね、兄上。あそこは夜間は人気が絶える。太陽を見た者など出てくるはずがない。徒労に終わるのは明らかです。いいから調べろ。それまでは大尉に指一本触れさせないぞ。いいでしょう。殿下がそこまでおっしゃるのなら聞かぬわけには参りません。恩に切る。アキナリ！気を失ったか。体が熱い。精神的にも肉体的にも限界だったのだな。異国にたった一人で取り残された上、あらぬ嫌疑をかけられ拷問までされて、どれほど辛かったことだろう。かわいそうに。ハミード、大尉は俺が預かる。ご冗談を。いかに兄上が皇太子殿下であらせられても、疑いの晴れない捕虜を個人的に手元に置くなど許されるはずがないでしょう。万一大尉が有罪だと証明されたなら、兄上は国民に対する重大な背信行為を犯したことになりますよ。ああ、もちろんそれは承知の上だ。だが何度も言うように、俺は大尉を信じている。信じている？恋に目がくらんでいるの間違いではないのですか？まさか俺が恋など、しかも同性に。めったにお目にかかれない美貌がお堅い兄上の心をも揺さぶりましたか。まあ無理もありません。大尉の並外れた美しさと何とも言い難い色気には俺も惑わされそうだ。違う、ハミード、俺をからかうな。人が悪いにも程があるぞ。そうですか。でしたら大尉のことは放っておかれるのが良いでしょう。身の破滅と引き換えに情けをかけるには、兄上のお気持ちはあまりにも中途半端すぎる。弟として大切な兄上がそのように道を踏み外されかけるのを黙って見ているわけにはいきません。俺が大尉を己のものにしたいから預かりたいと言えば、お前は委ねてくれるのか。まだ俺も兄上に協力して差し上げる気になります。分かった。ではそういうことだ。おそらくだが、俺は大尉、いや秋成を好きなのだろう。けれど恋に目がくらんだから秋成をかばっているのではない。彼は無実だと確信しているからだ。いいでしょう。兄上がそこまでおっしゃるのなら、俺の権限と責任において大尉を兄上にお預けいたします。ただし。なんだ？今この場で大尉の体を調べさせていただきます。捕虜を軍の拘置所に入れるとき普通に行っていることで、何も特別な恥ずかしめではありません。ああ、疑いは少しでも晴らしてやった方が秋成のためにもいいだろう。それから兄上の下での自由を認める代わりに、大尉の体に発信機をつけさせていただきます。それは必要ない。いいえ、必要です。これは譲れません。最新式の見た目も普通のピアスと変わらない綺麗な発信機がありますよ。
大尉にはそれがふさわしいでしょう。どこにつけるつもりだ？せっかくだから心臓の上がいいでしょう。今軍医を呼びます。待て、俺が見る。俺に医学の心得があることはお前も承知しているはずだ。わかりました。それでは器具だけ持ってこさせます。秋成、許してくれ。気を失っていてよかったのかもしれない。意識のないうちに全て終わらせてやれる。手袋です。どうぞ。華奢な腰ですね。これでよく軍人が務まるものだ。いずれにせよ、どうせもういろいろと経験済みでしょう。中等教育の頃からずっと男ばかりの寄宿舎にいたのですからね。静かにしないか。気づく前に終わらせてやりたい。どこにも何も忍ばせていないことをその目で確認しろ。分かっています。これは半銀葉だったのか。大尉は道理で男性器と女性器を合わせ持つ類いまれな半陰陽。秋成の身にまといついていた孤独感はこの秘密を暴かれることをずっと恐れ続けてきたためだったのかもしれない。天外付きのベッド。どこだここは。私は一体。秋成、殿下。気がついたか。具合は？はい。体のあちこちに違和感が。左胸は何かで貫かれていてズキズキ痛むし、下半身にはこじ開けられたような鈍い痛みがある。ひどく痛むか？大丈夫です。左の胸が少し。俺の屋敷に連れてくるためにいろいろと処置しなければならなかった。許してくれ。はい。捕虜ならば体を調べられるのは当然だ。この下腹部の鈍い痛み、多分体の秘密は知られてしまったのだろう。ピアスも検査も全て俺の手で行った。恨んでくれていい？いいえ、軍に連行されて尋問を受けている時からいずれ知られると覚悟していました。さぞや怖かっただろう。君は秘密を暴かれたくなくてずっと周囲を気にし恐れながら生きてきたのではないのか。それなのに少しも君の力になってやれず、俺は自分の不甲斐なさを腹立たしく感じている。いいえ、そんなことは。私はむしろご自分のお立場を危うくされてまで優遇していただいたこと、深く感謝しています。少し遅くはなったが、こうして君を俺の手元に置くことができて安堵している。本当にどうもありがとうございます。礼を言うのは俺の方だ。秋成、俺は不謹慎ながら一つだけ喜んでいることがある。君との縁がこうして再びつながったことだ。ではまた剣のお手合わせをしていただけますか？ああ、今度は負けないから覚悟しておけ。はい。秋成、額に触ってもいいか？熱を見たい。はい。まだ高いな。
だがもう心配ない。君は俺が守る。いずれハミードたちが君の無実の証拠を掴んでくるだろう。それまで多少不自由をかけるとは思うが、ここにいろ。はい。ですが、殿下はなぜ私にここまでしてくださるのですか？君が気になるからだ。パーティーの夜以降、俺はふとした拍子に君のことばかり考えている。おそらく君が女だったなら、ことはもう少し単純明快だったのかもしれない。私は殿下もご承知の通りの体ですが、物心ついた時からずっと男として生きてきました。今後も多分男としてしか生きられません。そうか。無論そうだろう。君は何も無理する必要はない。疑いが晴れて自由の身になった時には、俺に気兼ねすることなく好きな場所に行け。もちろん帰国のための便宜も図ろう。はい。それより秋成、今日一日ほとんど何も口にしていないのではないか。消化に良いものを運んでこさせるから、食事の後もう一眠りするがいい。お呼びでしょうか、殿下。ここにいる間、君の世話は彼女がする。足りないものや困ったことがあれば彼女に頼むがいい。ズフラと申します。よろしくお願いいたします。こちらこそよろしくお願いします。ズフラ、秋成にスープか何か持ってきてくれ。かしこまりました。すぐに。彼女、前にもどこかで会ったような気がする。どこでだっただろう。秋成、今のうちに胸の傷を見させてくれ。いえ、平気ですので。いいから見せろ。はい。少々痛むかもしれないが我慢してくれ。はい。純金にルビーを模したビーズがついたリング。これは発信機か。さっき抗生剤入りの軟膏を塗っておいたので、じきに腫れは引くと思うが、あまり痛むようなら鎮痛剤を飲むか。いえ、大丈夫です。痩せ我慢してないだろうな。いえ。とりあえず何か胃に入れなくては薬も飲ませられない。いろいろと本当にありがとうございます。俺は大したことはしていない。それより目を閉じろ。怖がるな。こんなキスは初めてなのか？キス自体が初めてで。もう少しだけしてもいいか？はい。嫌だ。嫌です。もうこれ以上。秋成、悪かった。すみません。お休みのキスにしては激しくしすぎたな。許せ。ズフラ、こちらに。はい。いつからいたんだろう。殿下とのキス見られていたのか。ズフラのことは気にするな。スープを食べて薬を飲んだらゆっくり休め。秋成、もしよかったら俺が食べさせてやろうか？いえ、一人で大丈夫です。そうか。それは残念だ。殿下にキスをされて信じられないくらい気持ちよかったけれど、そう感じた途端
あの部分が潤んでくるのが分かって怖くなり、思わず殿下を押し戻してしまった。女性の体というものはこんな風になるものなのか。殿下とお会いしてから私の体は一体どうなってしまったんだろう。大尉もだいぶ元気になったようですね。そうだな。屋敷での生活にも慣れてくつろいできた風に見える。昨日はお二人で庭を散歩でしたか。今日の午前中は何をなさっていらしたのですか？バックギャモンだ。秋成はなかなか頭の回転が早い。様々に戦略を練って攻略してきた。昔お前と一緒に遊んだ時と同じ手応えを感じる。それほどお気に召したのなら、いっそ手術を進めて女性になってもらい、側室としてお手元に置かれればいい。その方が大尉にとっても幸せかもしれませんよ。俺は秋成を女性として見たことはない。側室になどする気はない。そうですか。それより新事実が出てきたというのは？はい、まず朗報があります。根治の遺跡を捜索させたところ、大尉が言っていた通り草むらで双眼鏡が見つかりました。ザビア軍で使用されているものに間違いありません。それから市街地に置き去りにされていたジープですが、遺跡の駐車場にわずかに残っていたタイヤ痕と一致しました。つまり秋成の言ったことは事実だと証明されたわけだな。少なくとも大尉は一旦は根治の遺跡に行った可能性が高いことが分かったというだけです。それからこちらは大尉に不利な報告です。ザビア側は大尉が個人的にマスードと結託していた証拠物件を掴んだと知らせてきました。大尉の部屋から武器を流した際の取引書類が発見されたとか。明日にもこちらに送られてきますが、いずれも大尉の署名があるそうです。偽造の可能性は？調べてみないことには何とも。俺には今回の件が少しずつ読めてきたぞ。事の発端はマスードの勝手な先走りだったのだろう。おそらく組織内の統制が取りづらくなっているのだ。つまりあの襲撃は業を煮やした超タカ派の連中が手ぬるい穏健派連中を出し抜き突発的に行ったものだと。ああ、秋成はこの一件とは関係なく、軍内部の圧力や政界に多大な影響力を持つというローウェル家の事情から陰湿ないじめにあっただけではないのか。遺跡に呼び出されて殴り倒されたのが偶然マスードの起こした事件と重なったと。ありえないことではないはずだ。今回の護衛隊の任はそもそもが秋成を陥れるために仕組まれたものだった。仕組んだのは軍部とローウェル家だ。目的は秋成をシャティーラ国内に足止めすること。仮に秋成が戻ってきたとしても、軍は秋成の言い分を無視し、勝手な行動で規律を乱したとして除隊できる。ローウェル家はそれを理由に世間体を保ちつつ秋成を絶縁できるわけだ。確かに一つの見方としては成り立ちます。ザビア内部にマスードへ武器を横流ししていた人間がいたのは事実だ。もしかすると国そのものが関わっていた可能性も大きい。ザビア側は今度の石油採掘権問題に相当不満を抱いていたから、敗色が濃くなった時点で本格的に異種返ししようと企てたのだとしても不思議はない。だが外相一行がシャティーラにいるうちにテロを起こさせるとは考えにくい。第一報を受けた時、俺はフィエロンと一緒だったが、彼は本気で驚いていたようだった。とすればテロはマスードが独断で行ったと見るのが妥当だろう。外相たちは急な襲撃に度肝を抜かれ、なんとか予定通り帰国したものの、ザビアが関わっていることが早々に知られてしまったため
慌ててたまたま置いてきた商成に全ての罪を着せようとしたのではないか。そうですね。ですが大尉個人のザビアに対する報復説もまだ完全に覆ったわけではありません。直接大尉を見たという目撃情報もありませんし、ザビア軍は大尉の申し立てを全面否定しています。匿名などなかった。誰も大尉に遺跡に行くよう指示していない。全ては大尉の虚偽だと。ハミード、俺は決定的な証拠が出ない限り商成を渡さないぞ。分かっております。俺も大尉に無実の罪を着せるつもりは毛頭ありませんからね。ただ、なんだ。これでもし大尉が有罪と分かった暁には兄上はどうなさるおつもりなのか、弟としては正直心配です。考えもしていない。大きなお世話と叱られるのを承知で言わせてもらえば、兄上は万一の場合に備えある程度のご決心をされておくべきだ。ハミード、何度も言うように俺は商成を信じている。だがもし商成が爆破事件に関わっていたと疑いようもなく明らかにされたら、その時は必ず当局に従い商成を引き渡す。そしてきちんと罪を償わせる。その間俺は何年でも待つ。どうやら重傷のようですね。大尉が恨めしいな。俺の大事な兄上をこんなにも惑わせるとはね。一体あの不思議な体のどこにこうまで兄上を虜にする魅力があるのか、一度秘密を暴いてみたくなりますよ。ハミード、冗談も過ぎれば無粋だぞ。もちろん心得ております。これまでどんな女性にも興味を示されなかった兄上が初めて欲された相手だ。できれば潔白が証明され、兄上のお心が安くあられるように願っておりますよ。俺はお前の公正さと情け深さを信じ頼りにしている。最大限に力を尽くします。19 plus 5 is 24. So I guess I have to do it like this. But if they play the card, I lose. I don't think they have enough energy to play it. They already played it twice, so... Yeah, I think they're just playing one card. Wait, what? Wait, I miscalculated that. It didn't matter. Guys? He doesn't count himself? Other card you played this time. When I was doing the math, that would have been a good time to tell me that. I don't read cards. That's what you're here for. Should we change the variant? I think this deck is actually popping off. I told you telepathically. Your telepathy isn't working. I think this deck might be popping off. Pure win rate. Don't look at cubes because I'm snapping badly. Just look at win rate. Yeah, we're not going to heaven. Yeah, we got a feeling. Hello? Untap.gg, please. We need Z stats. Yeah, that's what I was thinking. But you can look at the cubes too.
Yeah, this deck kind of popping off. Seems linear than Fun Chaos on the last turn. Yeah. Yo, this is a great deck, Senor. Did you build this? Or this is you said this is Ika's. Makes sense. Ika's a great deck builder. He's an incredibly good deck builder. Among the best, I think he's probably the best deck builder right now in Marvel Snap. No, zero exaggeration. Used to hang out in chat. Now he doesn't talk to me. Harry seems even shorter today. Okay, that even was not really necessary. I'm not short, dude. I'm average height. Okay? In fact, in my country, I'm probably considered tall because my country is short in general. I think the average height. Your argument would help if we could see more of the top of the head. No, this is a 5-head stream. Average height by country. Oh, bro, nothing, like everything's uncomfortable here. Hey, here we are. What is this? Hey, average height, boys, 19-year-old. Can I zoom in? Oh, I'm tall. I'm 180. My country is super short. I'm not 19. You can fuck off. This is like young people. I'm actually tall even by young people standards. Imagine when, like, back in my day, people were even shorter. Look at my country, Indonesia. I'm not going to look at Indonesia because I don't know where it is exactly, and I'm going to look like a fool. I think it's, wait, no, I think I do. It's here, no? Yeah. Fucking GeoGuessr. Oh, you guys are even shorter. Wait, Asia's fucked. Everything is yellow. Oh, wait. Wait, I think it's yellow because they don't have data. Bro, even the tallest countries is like 4 cm taller than me on average. China's actually kind of tall. Wait, China's taller than Japan? Are they lying? 183 average is insane. Yeah. Wait, where's Cyprus? Wait, I'm sure I crossed it. Yeah, it's down here. We're in the bottom half, dude. We're in the bottom half. Look at that. Kind of in the bottom half. I'm tall in my country. Wait, why is the US gray? Wait, the US isn't sharing? What? Oh, they just become yellow when I mouse over them? What? Why? Who did this? What? Oh. To play the game with the doctor. I touched it. I'm out. The US isn't sharing, dude.
What is this? Someone called me short, and I was proving that I'm tall for my country. Because I'm 180, and the average height for 19-year-old males is 172.75. So, for my country, I'm actually a fucking giant. And those are accurate because they do take your measurement when you get your ID, and you get your ID. The US doesn't like to share data. Currently, we just call it fake news. Yeah. I might not be 180 right now. I'm kind of hunching. So I was 180 like 10 years ago. 190. Yeah, we know you're tall. Fuck off. We hate tall people here. This is for short kings only. This is the Shire, motherfucker. Any sees the end today? Yeah, for sure. Yeah, Netherlands has by far the highest average. An insane average, actually. Do we just play the Mobius in the middle to avoid a potential guy? In what? What the hell? Problem is we're not guaranteed to draw here. I think this is kind of bad. I'm not gonna lie. Annoying pick. I only have 6 power to play mid. If I had played Thor in the middle, that would have been good. We don't really have anything to play, to be honest. Give up mid. We probably lose, right? Yeah, that's what I'm thinking. Yeah, we're out. I don't think we can win this one. We're out because we can't win mid. Breaking news. Oh, we got really good cards in our hand, which is kind of annoying.
Actually pop off this turn. No, dude. You place a 3 cost on the right one. Kind of annoying. You gotta be kidding me, dude. One, two, three. I guess I don't play anything. Lovely. That was about the worst thing we could have gotten. I don't think we have a good play here, boys. I mean, Martyr can move unless they do the thing. I don't think we can win, though. Oh, they left. Okay. So Martyr was a liability there, I guess? They didn't draw their virus? I don't think we can do fill all locations. We are playing skills, though. We don't have 6 cost cards. Okay, which one do I There's 2 move ones, 2 discard ones, and only 1 destroy. So I'm just gonna grab the destroy. Potentially give it up. Yeah. Legendary. Okay. Yo, Nero with the 18 months. Welcome back, buddy. Appreciate your support, dude. Thank you so much. What does it do? What does it do? I don't need the extra energy. Well, not next turn, right? Because I'm playing this.
You know what? I need two. I need two energy. I think. So I can play both of these. Arisham? Oh, it is Arisham. Kind of annoying. Who they dig up this time? Man, if they played one there. Do I need the extra energy? Maybe they play there? Order? Order is fine. I activated King E3 last. I mean, if I get one energy though. But then that's too much, no? I'm committing too much there. Maybe they play there, I don't know. I'm afraid of alive. Oh, this is bad. And they have the big guy. So this is 4. This is 7. This is 4. And then we get plus 2. So 11 and 2, 13, 27. I don't know, boys. They played 2 cards? Oh, what's the other one? A buffed Sentinel? Oh, from the Galacta. 24? That's not enough, right? I won. If I played the Stormbreaker on the left, I win. But yeah, I wanted to go ahead by 1 everywhere because I assume they're going to play the big guy. Thor is 5. Did I have energy for Thor? But I wouldn't be able to play the... Oh, instead of her? Yeah, fair. Oh, bad draw. Is this? It is a bot. Play safe. That is horrible. That is absolutely horrible.
Now I can't play Jane, which is a massive issue. I am the Sorcerer Supreme. That location on the right is pretty good for us, though. But they do get the Technovirus next turn. Okay. The Galactus guy again. I don't have to play this. I've got Mobius. It has to be this one, right? So 6 plus 6 equals 12, right? This is 6. We are at 6, 10. I'll always stop this guy because I know he plays Galactus. You gotta pay to show the Galactus, motherfucker. Wasp Right leaves the other cards alive. Oh, yeah, that was a fair point. I just killed them all. Turn 6, Galactus. Good night. I don't like this play versus Desmond. Is an expert player.
Listen up, he will stay only when he beats you? Yeah, but I'm just trying to annoy him. I know he can't beat me. I'm just trying to annoy him. That's why I'm stopping. Do we just play this? Is this a bot? No. Wait, who's 40,000, 42,000 with the name High? It's kind of insane, no? Well, he's not playing like a bot. So there's that. I don't want to play Mobius here, dude, but leverage. Well, that was frustrating. Hmm. Do we just leave here? I think we just leave here, right? Who the fuck has 42,000 collection level? I'm checking this guy out. And no one knows them. Escaped. You guys pretending to be a bot, by the way. I think. Don't like the guy. You can retreat on 5, I guess. Hope I don't draw it.
What is this guy playing? You can snap next turn, I guess. And we get Pride, so we can't get Negasonic. So they have Thor and Martin. This is insane. We snap. So they gave up on the middle. I should have played Daredevil on the right, I think. Not that it mattered. Woo! Woo! More cubes. And then we hit the 90s. Bro, what did they do to climbing? It's such a grind. That being said, it's like 3 days of playing for. But I stream the game, right? I play for huge hours, for huge amounts of hours. Do you, Ray? Do you remember back in the day when this song came out? It was Oasis versus Spice Girls. The boys, the teenagers, were listening to Oasis, and then the girls were listening to Spice Girls. Wouldn't Jane have drawn the demons from the deck? No, they don't cost 0 in the deck. Those were the days. Yeah. Fellow monks, high five. Virtual high five. Oh, did I play Fastos that turn? No, I didn't play Fastos that turn. I played it last turn. The location says cards cost 1 less. Yeah, but only in your hand. They don't cost 1 less in the deck. That's stupid. That's how everything works. Cards don't cost less when you put them on the board, or oh my goodness.
Pretty good. That's a great hand, but I kind of want to weave in Mobius, if you know what I mean. Is this what I think it is? I mean, I have to weave in Mobius at some point, right? I think I do it now. Armor? That's unexpected. And I like this more because I get to play the virus. Face the might of Asgard. Mjolnir. Could we snap so that that goes there? Oh, come on. Fuck me, dude. That was not very good. If I snap, that can go there. And kind of lock the win. Unless they play there. Like it, it's 1 cube. Good snap, good snap. I don't like Hydra Bomb. I feel like Hydra Bomb now is outdated. Obviously, Martyr just pops off. But at the same time, he's such a liability. Like, people can just smart intelligently and force you into awkward situations. Right? So I snap, and then they either have to play something here, which gives me a free location, or they have to 50-50 stay, right? Double Gambit is blah, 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 blah. Yeah, that double Gambit is blah, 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 blah. And I feel like, I don't know. I can't really blame them. It was just, they released the new season just kind of fell into a very unfortunate meta that hard counters it, right? The whole new season kind of destroyed. Like, if I were them, I'd give Armor 2 power and say, fuck. Just give Armor 2 power. And then wait a little bit and actually fix the card. Bob has always been a bad card like that? Yes, but he used to have points. Now at 4, it feels like it's just not enough. Wait, how much do you need, dude? Isn't there another OTA soon? Tomorrow. Today. Tomorrow for me. Well, can't do any of these. I can't even do this one. I mean, I could get him and just
do like a weird conquest game. Epic. Thanks, Rami. OT is a banger? I don't know. I don't remember. Uh, ever since they fired the guy, I'm not invested because my bodyguard lost his job. Wait, didn't I just? I thought I thought I was at 6 out of 7. Hello, come back. Mobius? That's actually bad for me. I think I should play what a Mobius. What? Oh, that's the random card. Oh, I'm technoing Mobius. Fuck. He's got 2 of those? He's trying to kill Mobius? We don't have good cards though to play. He's gonna play another one of those. Yeah, we just retreat for 1. Gambit needs to be at 10. I'm not even joking. His deck building restrictions need to be even higher. I'm not even joking. From like 6 is not. He can be activated by a single card. Or they just make it so he kills 2 energy
worth of items. Something like that. Like, he shouldn't be this powerful. Escaped. I have not drawn Daredevil on turn 2, by the way. One time. I got my better rebuild. Death? Is he playing Destroy? I should snap him here. What the hell is happening? I definitely have to play that in case they play. The hell? Can I just activate this? Is this a Galactus deck? Yeah, it looks like it. I'm gonna play like this. In case they try to have to go over. I need Prio in case they try to Galactus me. If they play a Hobgoblin there, it's Joker, right? So I need Prio. Face the might of Asgard. Mjolnir. What was that? Is there some kind of trick they can do here with 7 energy? Is the spider copying Galactus? I'm so confused. I don't know what's happening. I just need to stop Galactus, right? So wait. So that's 18 power? 17? Oh, they can only play one card. They have Electro, dude.
What happened? Did he disconnect? We're done? We're done. He's going to play Man Spider. Man Spider doesn't win, though. Man Spider left made him win the game. Man Spider left made him win the left, not the game. They need 2 locations to win the game. We were winning all 3 there. We were winning right also. And middle. And left. You guys know what time it is. It is sortie time. My brain is disconnected. It's all good. All good, buddy. I love this tournament that they did. Like this tournament that the Tau Zero Nightmare devs did is incredible, dude. They put 10,000 on the line, and they're like, you have to stream it, so people are streaming it. Just all around really good. Straight cash. No BS. Okay, we're swapping over to Chaos Zero Nightmare. For people who don't know what this game is, let's pause this. It's a bit loud in my... So it's a card game, essentially, like Slay the Spire. Hello? And there is currently, the devs are sponsoring a tournament for content creators where you have to run a mode that is exactly like Slay the Spire. And you get a score at the end after you finish that mode. And the person with the highest score will receive the money. I doubt it would revive CZN on Twitch. CZN is never going to be
is going to receive that much viewership on Twitch simply because I turn off the music because this is loud when you start it. The Koreans have their own Twitch. Like you see Japanese games, they have very high viewership on Twitch because the Japanese people stream on Twitch, but the Koreans don't really stream on Twitch. They have their own website they stream on. CCM was never really alive on Twitch in the first place. Yeah. Okay, we're back. And turn on the music. みんな盛り上がる準備できてる？